Apaan itu, Bang? Loh. Cupang ini. Musim hujan begini, cupang lu piara. Lu agak takut pada pindah ke leher. Pada kelebuk kali itu cupang. Nah, Bang, ngomongin masalah kemarin nih, Bang. Abang itu kenal wadon di mana? Itu saya sampai di rumah kagak bisa tidur itu mikirin abang. Wah, lu jadul amat sih, Bang. Kenal di media gua. Media Somad apa Solmed itu ya? Oh, di sosmed abang kenalnya. Abang ketemu itu wadon di sosmed. Benar. Terus pacarannya di mana nih, Bang? Kalau pacarannya? Pacarannya gua. Ya di Solmed juga. Di sosmed juga. Nah, kalau misalnya abang ketemunya di sosmed, terus pacaran di sosmed, lah nikahnya di mana, Bang? Oh, saya ya di sosmed juga. Kalau online jadinya. Iya, abang benar. Nikah online. Benar. Nah, kalau begitu mah, Bang, abang ketemunya di sosmed, pacaran di sosmed, nikahnya online, ntar punya anak juga abang download.